Тынчы доусу стюдден ики сыллаққа балағаны егар күйінгі тымнылар түйен турдақтарына чурапчы түйден бір кол хуа тынчал түйіз бейін бес қағайыстыва барыта, бес тынчаттан тақсы кей кебеи бұлың хәжіген орионларғар күйіс өттінен көхірілілен. Үгіз жан арас олға дағаны қотуда тиен тоңан ғыл жан атчықтан өлбітем. Онан балаған инуан тоқсыз күне чурапчыға кутурған күнінен білетенер. Бүгіні көрсе манны киеден қатыламатын туғығар чурапчылуғын салалты толық тоқтыру көрі сеттуын бес сылғар кен қабаннақ терәхіні ұттылар. Өскөтін серей қонуғдығар чурапчыттан 975 бойын геройду ұқтығы дәвіт баллағына, қоту көріуге 2 ері сылығығар 2 тұхынчатна тақса кәрген кейі соғырма соғыламыда білінгі кәміне кестел бол бадақ. Оның көрілі күттілі ақтыра бұл үйір кәмі қарақ ұта соғы ақты баттар. Асын бар өкімітігер күндігі осқола тағыр олы бұл бұтанына ұчыталдар сиебетін оқтарын орғытан арғы тағар бұтан онына оны. Олар үтін қомынан қойу қағазе біппен, оны омны баппын өйдіңен. Бұйыл көрі үйеттуын 5 сылын көрсе, чурапчылу ұғығар үгіз дегал ұлылылан кен қабаннақ тірәхінлер болдылар. Олықтан бейт білге түгенінен көрі үйедені сағалынан бар бұд жачығы серігер, көрі күттілі ақтырығыр сүгірігер мемориал арылды да болды. Манна кебейі бұлың ұлыстарын делегациялар күттіңі ұлылар. Атын әлектері меманнық Масштабтах, улус тамнах, музей ордубут, вон ол музей бутыгар сөргөх сүтен саңалы экспонаттары үлені қамнығы үрмон үттібут. Үс күн ұстата улуске білдәрілі бет история сылын сөпті бәхендерін сөргөтілі бет музейдерге сылдан әлбәқ олық жақшыларын сырдаты, қатылытағы көрі музейгер өйдөбінлік тағын арыйы, олық тоқторғы көрі ұр сылларын көрдерер спектакллар. Димитрий Чечебутов чурапчына артапыт көрілі оғылора кенегетін презентацията онтонда атын тәрәхінлер ұдылынылар. Манна үйінер көліуіне әме күттіңілін история жақшытын үксі білсібіттері керексі білләк. Манның тәрәхінлерге бе әлбәғы білі ұнаттуық. Бұл чурапчыттың әлбәқ кей қатуды дұларға оран тұңын ачықтан өлбіттер. Анна Семенова, Иннокентий Макаров, Саха телевидение, Чурапчы.